Nunatsinni eqqakkanik ikuallaaviit mingutsitsivallaaqaat. Mingutsitsinerullu annikillisinneqarnissaa anguniarlugu Naalakkersuisut millionilikkaannik aningaasaleeqqammerput. Qujanaqaaq, taamaattumik aamma Kommune Kujallermi pilersaarutigu Nunatta Ataqatigiissaarlugu aallartinneqarnissaq piviusunngorpoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illoqarfinni anginerusuni arfinilinni eqqakkanik ikuallaaviit avatangiisinut mingutsitsinerat annikillisarniarlugu suliniutissanut Naalakkersuisut 10 millionit koruuninik aningaasaliissuteqaqqammerput. Eqqakkanik ikuallaaviit avatangiisinut mingutsitsisut aaqqiissuteqarfiginiarneqalernerat Kommune Kujallermi qinikkat nuannaarutigaat. Qujanaqaaq, taamaattumik aamma Kommune Kujallermi pilersaarutigu Nunatta Ataqatigiissaarlugu aallartinneqarnissaq piviusunngorpoq. Tassa imaappoq maannakkut ikuallaaveqarnikkut aammalu eqqaaviit eqqakkallu katersorneqarneranni ajornartorsiutigisavut taamaattumik annikillitatsinneqarnissaa aamma massakkut piviusunngortussanngorpoq. Nunatsinni illoqarfinni anginerni arfiniliusuni ikuallaavinni ajornartorsiutit misissuiffigineqareerpata teknikkikkut atortorissaarutit iluarsartuunneqarnissaat pilersaarutaavoq. Hver gang så vokser miljøsvineriet. Qaqortumi ikuallaaviup ikuallatassanik sequtserutaata taarserneqarnissaa Naalakkersuisut aamma aningaasaliissuteqarfigaat. Aaqqinneqavinnissaali utaqqigallartariaqassaaq. Aamma suli angerlagallassuuvoq aamma immaqa ukioq manna pinavianngilaq. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ikuallaavinni ajornartorsiutaasartut qaangereerartorneqalernissaat neriuutigineqarpoq. Teknikkeqarnermut kusanartaasuuvoq sapinngisatsinnik annikinnerpaamik mingutsitsisarnerullu kinissaa suliassavarput kisianni tassa maannakkut pilersaarutit ukua piviusunngortussat annertoorujussuarmik sunniuteqassapput. Qaqortumi, Nuummi, Maniitsumi, Sisimiuni, Aasianni Ilulissanilu eqqakkanik ikuallaaviit nutarteriffigineqarniarneqarput. Nuummi innuttaasut ataqqinartorsuup Dronning Margrethep tikeraarnerani alutorsartut aamma allat uumasumik ataqqinartorsuarmik takornarsimapput. Nuup ungasinngisaani inoqarfiusartumi Kangermi nanoq immami naluttoq ippassaq takuneqarpoq politiinullu siangutigineqarluni. Nanorli illoqarfimmit ungasissumiimmat taamatullu inunnut ulorianartorsiortitsinngimmat politiinit alakkarneqarsimanngitsoq ullaaq Nuummi politiit KNR-imut oqaatigaat. Nanoq unnukkut 10-inngulersoq Kangermiittoq takuneqarsimavoq, katillugillu takunnittut marluk politiinut sianersimasut ilanngullugu Nuummi politiit oqaatigaat. Pituffimmi kikkut kiffartuussissanersut piffissami sivitsortumi isumaqatigiinngissutaareerpoq. Maannali isumaqatigiissummik nutaamik tamanut tulluartumik peqalissasoq Danmarkimi USA-p aallartitaata John Rufus Giffordip AG-mut oqaatigaa. Exelis Servicesip kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaa USA-p eqqartuussiviata atorsinnaanngitsutut nalileqqammerpaa. Suliffeqarfiullu eqqartuussivimmut suliassanngortitseqqiigaluartoq taamaattoq aaqqiissummik Kalaallit Nunaannit, Danmarkimit USA-millu akuerineqarsinnaasumik nassaartoqarumaartoq USA-p aallartitaata qularnaarutigaa. Nunatsinni aalisakkanut tunitsiviit ukiuunerani matoqqareerlutik aasallaraangat tunisassioqqilersarput. Nunaqarfimmi Akunnaami Aasiaat pigisaaniittumi tunitsivik maanna saarullinnik tarajortikkanik tunisassiuleruttortoq alakkarparput. Akunnaap talittarfiani tunisisut karsinik niueraaleruttorput. Sulisullumi aamma ulapputissaqarput. Tunitsivimmullu tulaanneqarsinnaasut ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni nikerartarput. Akunnaami aalisakkanut tunitsivik 2013-imi Royal Greenlandip tigugamiuk ammaqqillugulu Akunnaami aalisartut illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut tunisiartortarsimagaluartut najukkaminni tunisisinnaanngorput. tamannalu aalisartup iluarisimaarpat. Tassa ungavarsaata massakkut maani tunisisaleраtta iluartorujuuvoq. Benzinit tunnginnerujuusarpunga soorlumi qavanngaanniit Aasiakkunnut ingerlakaleraangatta aamma annertuut atortaratsigu usingaagatta benzinerujuk atortaratsigu. Qanoq aalisagaqartiginersoq apeqqutingaarput. Kroatit naasornerani qaleraliniarnitta nalaani kangiatungitsinni. Tassa akuinnaavik ukiut taama saarulleqasut. Uanga aatsaat taama saarulleqartigillugu imartaq akuaa. Akunnaami saarulliit tunisassiarineqalinnginneranni tunisassiorfeeraq nipisat suaannik tunitsiviusarpoq. Nuup ilaani qernertunnguani vandrehjemmeq Inuk Hostels pinngortitamik avatangiisilik innuttaasunit ornigarneqarluartarmat aasakkuinnaq ammasaraluartoq ukioq kaajallallugu ammatinneqartalernissaa pilersaarutigineqalerpoq. Una isikkivik illoqarfissuup Nuup ilaaniippoq qernertunnguani. Tassaniipporlu Inuk Hostels. Innuttaasunit soqutigineqarlunilu pisariaqartinneqarsimasoq. Malugiartuinnaratsigu soorlumi atorfissaqartinneqarsimasoq, amigaatigineqarsimasoq, eqqissisimasumi pinngortitarsuaq kangerluk isiginnaajutigalugu kaffisorluni imaluunniit unnukkut nerilluni. Taamaammat eqqarsaraluttuinnarpugut immaqa ukioq naallugu tassami ammatiinnalissallugu kaffi. Sutorniartarfiup Inuk Cafép soqutigineqarnerata saniatigut sinerissamiit Nuummut tikeraat takornarialluunniit unnuisarfinni unnuissallutik soqutiginnilluarput. Tupalaartorujussuuvunga nuannaarlungalu assut. Maani nunatsinninngaanniit takornariat, tassami aamma uagut nammineq nunatsinni takornariartaleratta. Takornariat aamma amerlapput maani unnuisartut. Unnuisarfiillu vandrehjemminik pisagaat nalinginnaasuunngillat. Vandrehjemminik allanik imaakkajuppoq inersuaq siniffippassualik. Kisianni ukunani illuaraapput taava ineeqqat sisamat marluuttarissat illuaqqamik ataatsimik illuaqqallu sisamaallutik. Unnuisarfinnik atuisartut aamma ilagaat suliffeqarfinniit pikkorissariartitat imaluunniit ataatsimeersuariat. Ullaakkorsiorsinnaapput, ullaat tungaanut sutortinneqartarput, ulloqeqqani nerisinneqartarput, ualikkut aamma sutortinneqartarput, unnukkut aamma najugaqartut maani ataatsimeersuariartut aamma nerisinnaasarlutik. Tassa taanna immaqa caféeqarnitta iluaqutigivaa ukua kiffartuussinnaagatsigit najugaqartut nerisassatigut taamaalillutik. Inuk Hostels innuttaasunit alutorineqaannanngilaq, suleqataasunilli eqqissisimanartinneqaqaaq. Ingammik isikkivik, soorlu ilaatigut maaniittoqartilluni imaluunniit konferencertoqartilluni maani arferit, nuisut, puisit arlaat. Soorlu nuannertorujussuuvoq eqqissisimanarlunilu. Stressertumigit illoqarfimmi eqqarsaatigalugu taama. Inuk Hostelsip sutorniartarfiani Café Inukmi tallimanngorpat nereqatigiinnertalimmik unnussiuaaqatigiittoqarnissaa pilersaarutaavoq. Qanorooq naatinnagu aqagumut sila mikilimasaarut saqqummiutissavarput. Qaanaami eqqaanilu nuissertarsinnaassaaq siallilersinnaassallunilu putsilersinnaanissaalu ilimasaarutigineqarluni. Ualilernerani avannamik anorsarississaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq, pujorneranilu marluk tallimallu akornanni kiassalluni. Kitaani Kujataani Tunumilu nuialaassaaq putsilertarsinnaassallunilu, sumiiffiilli ilaanni ualiartulernerani seqinnilertarsinnaassalluni. Anoreqassanngilaq unerisimassallunilu, tallimat 15-illu akornanni kiassaaq, pujorneranilu marluk missaanni kiassalluni. Tamakkuupput sisamanngornermi nutaarsiassarisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta takkuteqqissaagut, unnussiorluarisi.